amigas, hoy voy a hacer un unboxing de mi casimerito. Aquí dice el nombre Churro. Ahora vamos a empezar a abrirlo. Aquí lo podemos acercar un poquito. Aquí ya lo tenemos. Vamos a sacarlo. ¡Ah! Se cayó. Aquí está. Aquí ahora separamos la cajita. Separamos esta cosita. Y aquí ya tenemos a nuestro churrito. Lo vamos a poner aquí. Vamos a sacar el cuartito. Aquí está. Su cuartito. Ahora vamos a quitar el churro de esto. Bueno, pues ahora aquí podemos ver los lentes, su monito y su pañalito. Ahora vemos aquí el risito. Aquí. Ahora lo vamos a sentar por aquí. Y ahora se va a bajar churrito. Ahora se vino a sentar. Y aquí podemos ver unas fotos. Aquí podemos ver a la Virgencita. También podemos ver este animalito. Aquí podemos ver unas cortinas y unos juguetitos. Están por ahí. Aquí como que está muy adornado. Aquí hay un caballito de palo, un planeta. Y aquí hay algunos libros y un biberón. Aquí ya tenemos la ropita de churro. Aquí vamos a Tole. Le damos vuelta. Aquí vamos a Churro y a Tole con unos gorritos, una ropita. Aquí nos llevan los nombres. Aquí dice Tole, aquí Churro. Aquí dice unas palabritas. Aquí. Bueno, pues ya vamos a darle vuelta y a sacarlo. Ay, no, se nos falta el pantalón. Apretamos esto. Aquí sacamos la ropita y apretamos esto. Ahora vamos a traernos al churrito. Le vamos a quitar un ratito los lentitos. Y su monito. Y su pañalito que trae por aquí. Ahora le ponemos su pantaloncito. ¡Ay! Que se le acaba de zafar. Esto es como una pijama, ¿verdad? Bueno, ya podemos. Aquí ya lo tenemos. Ahora vamos a con la ropita quitar de sí. Y ponemos un bracito así, otro así. Y le ponemos su chalequito, su batita, su ropita, su camisita de la pijama. Y si quieren, le ponemos esto aquí. Así. Así. Ahora se lo abrochamos y aquí está. Ahora le ponemos sus lentecitos aquí y ya está churrito. Ahora lo vamos a sentar aquí, así, miren. Aquí ya quedó bonito. Aquí le podemos ver el risito así, como aquí. Bueno, pues ahora vamos a dejar ahí un ratito esto y vamos a leer la historia.